Kayod kalabaw. Napartwat dayto a pagsasaoga po iti kinagaget digiti adingwen nakang runaan na katinulungan digiti manlalon. Ngem ka Solid North, amuyo ka di asaan laing at italtalon ngem ket di adupay digiti dadduma a pagserbian digiti nuwang. Pinasyar mi ti Philippine Carabao Center at MMSU iti syudad ti Batak tapnon amwen digiti naduma-duma a Carabao products. Iti mo na nakaagaw ti attention mi ket digiti gatas ken yogurt drinks nga addaan pa iti naduma-duma a flavor kas iti strawberry, mango, blueberry ken duhat. At dabay Carabao chicharon, leather products ken dadumapay. Nadalunan mi ni Manang Jennifer nga iso ti maysa kaditi nasinged a sokida. Yung mga anak ko kasi favorite nila. So, na-curious ako. Ano ba lasa? And then, I just found out na talaga palang, ano siya, malinamnam, maano, at the same time, yogurt. Pag yogurt kasi, nasa thinking mo, healthy, di ba? Yes po. So, instead of consuming like yung mga Coca-Cola, milk tea, I would rather go for the choice na healthy talaga. So, at the same time kasi, livestock racer din kasi ako, sir eh. So, my intention is to help also my fellow farmers na para yung product namin, it will be known for everyone na hindi nasasayang. Na at the same time, nakakatulong pa sa ating ekonomiya. Maliban doon, natutulungan din natin ang ating mga fellow farmers. Garantisado a fresh dagiti produkto ti PCC gapot a masaraka na mismo dito iti pasilidad ano sa dinno a may proseso dagiti produkto da. Tigagemda ket saan laing ang mangyasideg kaditi Pilipino dagiti Carabao products ngem ket di tapnon makatulong pay kaditi mannalon nga agtartaraken iti nuwang. Thankful ta adumot dagiti farmers tayo nga talagang adamot testimonies da nga adda pagpagadal ti anak da pagbayad da ti utilities every day, and we even have one farmer in Dingras nga nakapatakder nga talaga ti balay through the Carabao's milk. Makatulong pay ti PCC iti milk feeding program iti gobyerno. Napartuat da iti canned fresh milk nga daan iti atindog a shelf life. Kuna iti PCC a dati amarigatan da ang mangidanon ti gatas kaditi nasusulinek a lugar kas iti upland, ngem babay iti canned fresh milk ad adon iti maserbian da. Impasirip da pay kada kami ti pasilidad da ano sa dinno a nakapreserve dagiti samilya tinwang kadagitoy aw-awagan da ti mother tank. Babay iti liquid nitrogen, kaya amente na rin diti tangke ti temperatura a negative 196 degrees Celsius tapnon agbayag diti samilya iti atidog a panawen. Dagiti samilya tinakolekta manipod kaditi nasasalon at toro ken addaan iti napinta sa jeans nga isumet ti artificial ang mi-inseminate kaditi babae anwang. So ti primary apo nga gagem dito ahensyami ket ma-preserve dagiti nuang tayo mapangato iti lahida to conserve, to propagate, and to promote apo dito Carabao tayo as a source of milk, meat, and draft power. Iti damo mi 3 technicians kami laeng aming nakaya so idi maibunyagan uno launch the expanded program digiti ko natayon nga mabalin tayon nga pa-training kadigiti out of school yot. Tapos sa digiti out of school yot matulungan tayon ta no once nga isudan ket nananay nga technicians ikan ta itanti supplies so amin and then agbalin mo nga livelihood program dang tapos kasta isudan kadigiti mangtid ti serbisyo iti Philippine Carabao Center kadigiti farmers and Carabao owners. Maragsakan ti PCC iti naiget nga interes digiti Ilocano a pakairamanan nen digiti agtutubo iti siyensya ti artificial insemination. Punada narwayan diti natulungan ti ahensya. Makita mi ti kininteresado do ken fashion sa sadya ko na tatayin sir nga adu iti technicians tayon nga since 2005 2000 adda pelaeng ket dagitoy sir ket haan lang nga makatulong ket nakatulong met kadagiti anak da ta amo yun sir dagitoy nga anak dagitoy nga technicians sir ket they are now professionals te kunakon adda pay technicians tayon nga technicians te pelatatta nga 19 years nga isuna ket adda doktoranan registered nurse na, pharmacist na kan fulis na. Ti Philippine Carabao Center at MMSU ti agserserbi ti probinsya ti Ilocos Norte, Ilocos Sur ken Abra. Sangay dayti ti Department of Agriculture ken maysa kaditi 12 regional centers iti entero a Pagilian. Mark Magdirila, Balitang Solid North.